Ugadi South India ni kaisa loko hamjak munggonang ter abo Andhra Pradesh Karnataka te Telangana o ketal bisini poilani salo palaijagui tongo Bharat ni loko o sal belai nu nangkukmani sal o hasteni ruksawi hasteni Montri Okra Biplab Kumar Dev social media o tweet khlaiwi sikha ani Telugu ni takhuk bukhuk rokno ugadi ni khaka hamyafaro ketal bisi no rokni langma o tubui phaithong khatungma kupulung langma abo bai baksa gori padua no ruksawi bisi thogino khatungma khaksangma te sakka ham toni thong hanai mataini thani suri sanka Montri Okra jotono Bharat ni bisi ketal no ruksawi khaka hamte hamjak mungyafaro o bisi norok jotoni langma o hammari kupulung ungui tongthong te khatungui tongthong hanai suri sankabo gori podwani bisingtui chengjago Maharashtra ni bisi ketal Hindu calendar no ruksawi o sal engkha Chaitra talni poila sal Sri Siti ni simi raida no ruksawi borok rok thoktuku mani bisingtui sal chengo te nimblai chamani bisingtui no payo o bisiwo gori podwa chengjaka April talni poila sal mariwo abo paiwano April talni nui sal mariwo o sal kotorno ruksawino khaka hamyafarkha hastini Montri Okra Biplab Kumar Dev Bureau Report Kokkhorang